Malawi Brief. Mfumu ya mzinda wa Blantyre a Jomo Osman atasowa kwa kanthawi kochepa, pano abwereranso mu street ndipo ulendo uno ali ku Ndirande. Ku msika umenewu waukulu wa ku Ndirande, chomwe iwo akuchita kwenikweni ndi kuonetsetsa kuti zinthu zonse zili mchimake ku nkhani ya ukhondo komanso kapangidwe ka malonda mu msika umenewu. Ndipo zambiri tisalankhule, tiyeni tingoonera limodzi. Mahwana kwako mahwana kwako. Alaikum salaam aserere. Kwenda na wewe. Kogori. Agambo kwevide kungula. Sakabe dila ni machama ndawa ya inshallah kaka. Jambo na dawa. Memo lija vopa. Iya mwatitanira kuti amene abwere kuzadye mmemo ndiye munthu uzati mmemonso ukuona Sakaya. Ndiye anthu aja okufuna kugula zinthu akamayi aziwa mbali seumona ndi seuchita wakatimiraimira ndoti mbali imodzi yakani nawo akuvutika ndani ndikasakona chofuna kugula sayima aziwa kupanikani ndimozi Ya, zikuveka. awawote Utadusha mkono ina mbuyo. Akuima kubali. Wakati moto afuna ndingina kazi. Ayi. Afuna mwengu. Wow. Osati wina wacho watukira kwina kwake kapena kwina kwake hayi ndabwera ndekha ndizakufudukuza anthu akutandawo anthu akutandawo ndamundirani bado aso zakuti zamundirani ndirani ndaona kuti madandaula bridge atikonzera bridge yapo yeso pomwe atikonzera bridge fetu kuchepesa msizo ndiye ngolanga ngonena kuti magalimoto muchoseka nyala apo mukosepo bombowa apa azilowa kuti ya achasa ari kuti achasa kamwena asomuno kali kusiyama achiwa kutika bwino ndene ndavula ufumu wanu ngaticheya kulephera ndokucheyayo atoke ngati macheza ngati madani zasiriyasi atoti kunena apa tikulandirani akhale wapo sangabwere munthu wakwina kwacho azati kuzimirani wako toga tisikukozi anthu amadalira atu madera onse kuti ukapeze chinthu chabwino zipitawo chani kutani koma azipezeka zozichitikapo chikiu chani makasamba kutawa ndichipake katundu omwe timagulisa ondirani anthu akapita misikena kukagula chifukwa chani anthu akabwera kuna kumazuzi ndiye tikuluza ndi omwe tikupanga business muno pake makasoma atu achakutawa necheya be serious with this. Okay, mkuu wangu. Bobo eh? Yeah. Sorry, sorry. Ngodusa. Ngazafukuza petro siwa mambo izizo mayali mbali sana manamba 40 kena kawiri kena katatu. Okay, come any day. You find me there. Hey, Wakati muda kubwera wakuthawa munthu akuta ndotobwera kubwera ayi ndikucheka kacho otherwise Posso jasiya ndinodaziya azienda kuti kandiasika amwene inenyeneni vamwene anayamwana mabeki wamwani iye ajosalimopa awasindiola iye ajosani katundu uyu umuntu ufuna uzibisa kwekudisa Lemwana bwana. Eh mami, muri bino. Yafira gayo. Yafira. Maona maupa bote bali kama marupa vile balizaje sana mara baba di. Kwere bomba eh. Awa. Kama kairanizana ndio tuose. Awa. Saukonza. Wa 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 wa. Lotus. Okay, anthu imwene amene chita kuchulukana kwanu, okay? Koma timayesesa kuti kolo kwa ulo kuti nauzo tichokani, kokaika kwanwa tokosola bwino. Yeah. Ayi, msakanga timukwanenera kwambiri feyo takambirana. Era yeah. Apa magambo ndakutisanga Tikupepera tokha, eh? Magaya Yeah, apa ndikumaimira uno sogolero apo ajinga ndati da mani akwakuti pane kaya imira papa muli nuyo ana ageti kuzoyenera izi ilonda la geti chendizandizani apapa ndiye kuti kaseka kachepa chani iya ndiye kumvetu olama mini basiso tipeza mizi takambira ndasogolera ama mini basi tipeze malo pera zingobweraosewa wachoki ndiye kuti apa pakhalapo kamazaza sikautine kutani kubwera pakapo mundizoteka silocho kwapasa mphamvu achairman apo ndi akakupandulani sizokulibe kwakulimva chasi pakena amamva ndi chikwapo Akomandana akufa. Ila kamuuza cheya mina kwaziruma ndiye akamba Ata njinga ndani? Njinga. Amwe ndinyamule bwana, ndikanyamule akaka bwana, ndikanyamule bwanji. Awamangopita kuna amwene ndipapanga ndi cheya cheya. Nkhani yomwe timapanga tionera kuti Anyapido. Nyapido. Muzenzoona bwana. Awa cheya apa papo tizachosama kontena onsewa. Awa ndiosokoneza, Awa ndiosokoneza, awa amapulisa oje anapita kuchoni chokwana kuya nacho ndiyagasi anapita alowambala namona ngati akuyasalaita Yebo. Achase mupasi apa. Yeah, yeah. Sikali. Angadambi imaita kukuma nabako. Second vice president akuti asikali. Ah, wabeka kuwa. Kupita basi. Eba tuonana. Tuonana. Eh bobo makwana. Makwana. Kubwera kubwera. Chomwe ndinapange pano. Panopo maulere nati. Ndibwera pano Sunday. Tigwire ntchito chokera apa pakauma. Inu ndine. Okay. Tisatongolelane pati. Pamenepo. Tikonze bwino bwino ngalande madzi azenda. Kuona amene paunyasira apapo. Sibali bwino. Eh, Sunday. Ulemu wanu. Iya tikatero mtonyo pamenepo. Koma lero tingoshera nsima. Zona ndo wachikulira. Cameraman, eh. Asende wachikulira. Iya atachoka napo. Ah, wachikulire namba pia nchino kalekale achomo. Achomo, achomo mweyo. Achomo. Eh, ni kulu watu chomo. Eh. Achomo danga kusowa kale. Elda. Sande. Okay. Ah, koma achomo. Achomo. Yeah, yeah, yeah. Yes. I know I was in Ndirande. Hey, nali ku Ndirande basi kuona ma challenges omwe alipo and see how we can do it with the people of Ndirande. I am also from the ghetto, so lero tumeya wanu mtu mwaona. Iwe tatiye timuona ma challenges. Boma lakonza bridge yabwino ku Ndirande, anthu ena akuyikapo katundu wawo chanchani. So we have discussed with the macheya chani kuti we should work together kuti we can make also Ndirande to be better. Yet the issue is not only about Limbe and Blantyre. No, sometimes ndofunikaso muma location mu muyambe kuoneka kenge sikunokoka ya. We have challenges in Bangwe, we have challenges in Zingwangwa. Issue yomwe ndikunena ndiyonena kuti there's anthu ena aja kumapanga ma business awo, ena ndi magaraji. Instead of oyika magaraji awo pamalo poyenerera, ayi, sanayike poyenerera maujeni awo. Galimoto kuyendera giya yolakwika ndichifake kukuwa pa D pompo kaiponde pene ibwerera. Munayika giya yolakwika etu. So ine sindipanga nawo za hip hop tu. Hip hop ja ndi phanga amene uja phanga wa ine. Ndiye nkhani ndionena kuti pali anthu ena aje you are still operating a business yanu mpepete mwa msewu, kuyikamo zimagalimoto ena ma scraps machani. So ndinali apo kuti mukuyeneka muchotse. And ndikupitirizabe kuti mukuyenekera kuchotsa zimenezozo. Ife ngati Blantyre City Council, we are going to come and remove those things by force. So don't blame us, because tikumabwera kuzakuuzani kuti bwana, pangani chakuti, bwana, pangani chakuti. Ngati simukupanga, ha, amati pokupha nyani suyang'ana nkhope. Eh, tumagayi tukoma. Otherwise Ndirande is okay, zapopo. Jomo is a man of all people and wina aliyese ngofunikira, bwana. Kaya ukhala mu ghetto, kaya ukhala wakuti, wina aliyese ngofunikira. Chomwe chimangofunika ndikulankhulana mwabwinobwino, kumvetsetsana, ndikumapita chisogolo, but masiku ndikumatha. Otherwise, thank you very much, people. Munali pa live kuonera ndimene zayendera ku Ndirande. Ndapita ndithu Ndirande kuyendera anthu, kukaona kuti akupanga bwanji, akupanga zoyenerera. Ngati akupanga zolakwika, ti akonze kuti apange zoyenerera. Ni ntchito yomwe nayi nayo tsiku la lero. Ya, ndizona. I think kuMangochi, kuMangochi ndi kwathu, and I think ameya kumene kokonso kuMangochiko ndimacheza nawo. Bwere kumene koko, tibwera kuMangochi, ndikumuzi tikuMangochiko, sadandaula ya. Koma ife tikunyadire, mwaona nokha anthu ena ache mayankhula iye ajomo, mupite ku Lilongwe chanjani. Koma I've been Lilongwe last week, ndapanga ma meeting ndi management yonse ya Lilongwe City Council, a CEO, ma directors, a mayor mzinda wa Lilongwe, ma councillors. Takhala pansi, tagwirizana kuti how best mmene angachitire kuti Lilongwe, tupita kwe stadium, mmene angampangire Lilongwe kuti akhale wabwino. I think pompano muona ntchito ikuyamba kugwirika ku Lilongwe, chifukwa takhala pansi, tapangana kuti ndiziti ndiziti zomwe angapange kuti Lilongwe akhale wabwino. So ndithu, musadandaule, ni ntchito yanga ngati MALGA president. Zomwe tikupanga ku Blantyre zifalikire m'Malawi. Tifuna Malawi wathu akhale ukongola, Malawi wathu akhale wathanzi, anthu azisirira ku Malawi. Ifenso mwina kuti tikhale ndi chinthu china chache choti zizitipasa ndalama, because now Malawi kuti ipeze ndalama, ma dollars, kukumavuta. Ndiye chinjira imodzi yomwe ingatipangise kuti tizikhale ndi ndalama ndizonena kuti anthu each and every day amapita ku Rwanda. Akapita ku Rwanda amakasiya ndalama miuja, ma dollars, chifukwa choti amati tikukaphunzira zinthu zomwe zikuchitika kumene kuchako. So it's all the same, tikufunanso anthu amene ajawo zaka zomwe zikubwerazi azibwera kuno kuti akuzaphunzira. Amasakuyima bwana. Azibwera kuno kuzaphunzira. You're right, you're right, you're right. Enoch, speed, I'll come. I'll come pa Z. Ah. Osadanda. Eh, tikubwera. Ndithu. Dziko kwambiri. Ambuye akudaliseni, tipangepo zina apo.